Þessar mundir æfir hópur ungmenna frá Íslandi, Færeyjum, Danmörku, Finnlandi og Noregi frumsamið verk í Hömrum í Hofi. Verkið verður frumflutt á fimmtudaginn og liður í norræna samstarfsverkefninu Fenris. Fenris hóf göngu sína árið 1985, 2 árum eftir að norðlenski leikklúbburinn Saga og danski klúbburinn Ragnarok hófu samstarf sín á milli. So this Fenris project, it's a pretty old project. It started in 1985, has been going on since, and it's about acting, it's about bringing young people together. How did this start? Why did you establish this project? Saga came to Denmark in 83, we came to Iceland in 84. And then we had established this Nordic cooperation. And then we were asked by the Nordic Amateur Theatre Corporation, what do you intend to do in the UN International Youth Year? Klúbbarnir 2 lögðu þá höfuðið í bleyti og settu loks tillögu niður á blað. And the most ambitious thing we could come up with was to make a performance together. And we did that in 1985. And that was such a success, and a success in the meaning that all participants said, we have to do this again, we must do this, we must do it maybe in a different manner, but we'll have to continue. And then it happened again in 89, 93, 97, 2001. And then there's been a break. And now we are coming back here in 2014. Jóakim segir ýmsa leikhópa hafa tekið þátt í verkefninu í gegnum tíðina. But Saga from Akureyri and Ragnarok from Humlebæk in Denmark have been in all 6 projects. Then there have been different groups from the other countries. Í ár eru 5 leikklúbbar sem taka þátt og telur hópurinn alls 70 manns. Að ræða klúbbinn Sögu frá Íslandi, Losian Glotti frá Færeyjum, Ragnarok frá Danmörku, Húria Piruetti frá Finnlandi og Tana Kulturskóli frá Noregi. Undirbúningur hófst á síðasta ári og þá var einnig þema verkefnisins valið. Ferlið hefur verið þannig að fyrst þá hittast fulltrúar frá öllum hópunum, það var í mars í fyrra, þá hittast fulltrúar frá öllum hópum og ákváðu í sameiningu svona eitthvað þema og það var sem sagt valið einstaklingshyggja og það bara sem kemur frá unga fólkinu sjálfu og svo fer þetta þannig fram að það ráði teymi af listrænum stjórnendum sem að setja fyrir verkefni fyrir alla hópana sem eru þá hvor í sínu lagi í sínu heimalandi og svo eru hópstjórar og leikstjórar sem að vinna heima fyrir með hverjum hóp fyrir sig að þessum verkefnum. Það sem til dæmis bara búið til senu með þessari pælingu eða horfið á þetta myndband og búið til lag eða eitthvað svoleiðis. Hóparnir hafa því þurft að leysa ýmis verkefni af hendi og hittust síðan síðustu áramót í Finnlandi þar sem afrakstur ársins var kynntur. Svo vorum við að púsla þessu saman og sprengja svo upp og blanda hópunum, setja Finna og Norðmenn í staðinn fyrir Íslendinga, skipta út í senunum, blanda senum saman, þannig að það ekki, hópar eftir þjóðernum heldur blandaðir og allar hugmyndir sprengdar upp og soðnar saman í einhvers konar línulega uppbyggingu. Hóparnir hittust svo aftur páskana í Danmörku á þessu ári en eru eins og fyrr sagðir nú komnir hingað til Akureyrar. Og núna erum við að leggja lokahönd á þessa vinnu og erum að frumsýna afraksturinn í Hofi 10. júlí. En af hverju varð einstaklingshyggjan fyrir valinu sem þema? Það búið að vera svo skemmtilegt að fylgjast með þessu. Það verið rosalega áhugavert ferli fyrir okkur svona kannski fullorðna fólki sem eru með þeim, að því þau eru svo mikið að horfast í augu við bara svona sína eigin tilveru, bara úlinginn í rauninni í samtímanum. Og það eru, við erum búin að vera að díla við fordóma sem eru gagnvart úlingum. Maður sér úlinga gengi og eru skítrættir og heldur að úlingar séu, það sem maður tengir við þetta orð. Þau eru letingjar, þau eru vitlaus, þau eru pirrandi, þau eru óhrein, þau eru, skilur allt svona. Og við erum svolítið bara búin að vera að vinna með þessa svona
stimpla eða stereotypur og reyna að sprengja þær svolítið. Og svo þessa hugmynd sko einstaklingshyggjuna, skilur, við eigum alltaf að vera að skara fram úr. En hvernig getum við gert það á þess að verða bara einmanna og þú veist, vera bara enda þá bara alein sko. Greta segir verkefnið hafa hlotið styrki frá Norden, Nordbook og Nordisk Kulturfond en einnig innan menntaáætlunar Evrópusambandsins Erasmus+. Hér heima hefur svo menningaráð Eyþings og ýmis fyrirtæki stutt við verkefnið. En hvað finnst þáttakendum sjálfum Fenris? Of course it's been fun. It wouldn't be an idea to do it if it wasn't, but it has been difficult because some people are, for example, we try not to use English. And, the further we've gotten in the project, the easier it has become. And also some people did things differently, like when you're together so many people, there are some cultural differences. And that has been an obstacle, but it's gotten better and better, I think, also because we've gotten used to each other. Á heildina litið segir Amalie hópnum hafa komið vel saman og að endingu aðspurðum Ísland segist hún mjög hrifin af landinu. I really like it. I love it. I've been here before and I love it. I want to come back.